Iawn. Felly croeso, rai sy'n ymuno â ni ar YouTube, ac dyma cwestiwn i chi. Pam ydych chi'n meddwl bod y wraig yn y stori hon wedi cael chwe gŵr? Weithiau, da ni'n clywed pobl yn sôn amdani fel petasau hi'n biten, ond does dim sôn am ddim byd fel hyn yn y darn. Wir, mae hi wedi cael 5 gŵr, a dydy hi ddim wedi priodi'r un sydd gyda hi ar y munud, ond mae'n hollol bosib bod y 5 arall wedi marw, neu mae hi wedi cael ei hysgaru. Mae'n hollol bosib hefyd doedd dim llawer o ddewis ganddi yn y mater ar y pryd, roedd pobl yn ymarfer beth oedden nhw'n galw priodas lefuraidd. Ac hynny yw tasai gŵr yn marw, roedd rhaid i'w frawd priodi ar weddw, ac doedd dim dewis ganddynt o gwbl. Levirate marriage yn Saesneg. Ond am ryw reswm neu arall, mae'r wraig yma wedi cael 5 gŵr. Nawr mae hi'n byw gyda gŵr arall. Ac yn y stori yma, mae'n cwrdd ag Iesu. Ac mae Iesu yn cynnig iddi perthynas hollol wahanol. Dydyn ni ddim yn gwybod pam oedd 6 gŵr gyda'r wraig o Samaria, ond mae'n debyg ein bod ni heddiw yn nabod rhywun sy'n mynd o un berthynas i'r llall yn ceisio am rhywbeth. Am gariad, am faddeuant, am gael ei dderbyn. Ac cyn i ni ysgwyd ein pennau, baddwn yn ofalus. Byddwch chi'n hapus i wybod does dim mwy nag 1 gŵr gyda fi, a dwi'n briod i'r gŵr yna ers mwy na 30 mlynedd. Ond mae tueddiad gennyf i lenwi fy mywyd, nid gyda pherthnasau gwahanol, ond gyda gwaith enghraifft. Pam ydw i'n gweithio mor galed? Am beth ydw i'n edrych? Cwestiwn da i bawb sy'n llenwi ei bywydau gyda gwaith. A chwestiwn dwi wedi bod yn gofyn yn rheolaidd i fi. Ac wedyn, mae yna bobl sy'n llenwi ei bywydau gyda pethau, ceir, tai, gwyliau, teledu. Pam? Am beth ydyn nhw'n edrych? Neu bobl sy'n llenwi ei bywydau gan geisio gwneud argraff dda ar eraill. Neu rygbi, neu siopa, neu yfed, neu chwarae gemau ar-lein, neu fynd ar y cyfryngau cymdeithasol, neu... Rydyn ni i gyd yn eog. Mae tueddiad gennym i gyd i lenwi ein bywydau gyda phethau. Pam? Achos bod gwacter ar y tu mewn i ni. Ac mae'r gwacter yna yn teimlo fel rhywbeth ofnadw. Ond, mewn gwirionedd, rhodd oddi wrth Diw yw e. Rydyn ni wedi cael ein creu mwyn cael perthynas gyda Diw. A dim ond cariad Diw sy'n gallu llenwi y gwacter yna. Ar oedd glir yw'r gwacter, ar oedd bod rhywbeth ar goll yn ein bywydau ni. Dywedodd Augustine Sant, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." Hynny yw, does neb yn gallu llenwi'r gwacter y tu mewn i ni heblaw Iesu. Ac rydyn ni'n gweld hyn yn glir yn y stori. Iesu yw'r seithfed gŵr y mywyd o wraig. Ac yn y Beibl, fel mae llawer ohonoch yn gwybod, mae rhif 7 yn symboleiddio perffeithrwydd. Mae Iesu yn cynnig iddi, ac i ni, berthynas berffaith sy'n bodloni ein hawyddau dyfnach. Unwaith dyn ni'n deall hyn, mae gweddill y stori yn gwneud llawer mwy synwyr. Mae gair yn y Beibl am y tueddiad o geisio llenwi ein calonnau gyda rhywbeth sy'n wahanol i Dduw, ac eilyn addoliaeth yw'r gair yna, idolatry neu idol worship. Eilyn addoliaeth. Dyn ni'n addoli eilynod,
pan dyn ni'n gadael pethau arall na Duw lenwi ein bywydau. Gallai arian, gwaith, rhyw, llwyddiant, dillad, cenedlaetholdeb, chwaraeon, popeth ddod yn eilunod. Ond dydy eilunod ddim yn gallu bodlon i'r gwacter ar y tu mewn i ni. Felly mae'r stori hon yn gweithio ar ddwy lefel. Ar un lefel, mae'n stori o Iesu yn eistedd ger y ffynon a hwrdd â wraig sydd wedi cael 5 gŵr ac yn byw gyda'r chweched dyn. Nawr, mae'r ffynon yn bwysig. Ffynon Jacob yw hi. Jacob oedd cyndad, hynafiad, ancestor i Iesu a'r wraig hefyd, i'r ddau ohonyn nhw. Achos bod y bobl Samaritaidd yn ogystal â'r bobl Iddew wedi dod o linell Jacob. Ac yn yr Hen Testament, lle diweddiad yw ffynon. The well was a place of engagement. Cwrddodd Jacob ei wraig Rachel am y tro cyntaf reit yna ger y ffynon, ac mae Isaac a Rebecca a Moses a Zipporah wedi cwrdd ger ffynon hefyd. Dyma ni felly ar un lefel, mae hwn yn stori o wraig, sydd o'r diwedd yn dod o hyd i berthynas sy'n llenwi'r gwacter ar y tu mewn iddi, pan fod hi'n cwrdd ag Iesu, y seithfed dyn, y gŵr perffaith, sydd ei charu chi gyda chariad perffaith. Gŵr ni fydd e byth yn eich amdrin neu gadael. Ond ar yr ail lefel, stori am eilyn addoliaeth yw hwn, idolatry. Yn adnod 19, yn adnod 19, mae wraig yn rhoi teitl i Iesu. Mae hi'n galw fe yn broffwyd. Nawr, rydyn ni'n tueddu meddwl am broffwydi fel pobl sy'n gweld y ddyfodol, ond am y rhan fwyaf, roedd tasg wahanol gyda proffwydi i'r Hen Testament. Condemnio eilyn addoliaeth oedd eu tasg nhw. Ac yn y sgwrs yn datblygu rhwng y wraig ac Iesu, dyn ni'n gweld hyn. Yn union fel oedd y wraig wedi bod yn llenwi ei bywyd hi gyda pherthnasau wahanol, roedd pobl Samaria wedi bod yn llenwi ei bywydau nhw gyda arferion crefyddol, oedd yn cadw nhw yn bell o'r Duw. Roedden nhw'n mynd trwy'r motions, ond doedd eu crefydd nhw ddim yn gallu llenwi'r gwacter ar y tu mewn, achos nad oedd perthynas gyda'r Duw ganddynt. Felly, ar yr ail lefel, mae'r wraig yn cynrychioli pobl Samaria. A phobl o bob wlad a phob cyfnod sy'n trio llenwi'r gwacter ar y tu mewn gyda chrefydd. Achos gallai crefydd, religion, fod yn eilyn addoliaeth hefyd. Hyd yn oed crefydd Cristnogol, os nad ydy'n helpu ni i ddod i mewn perthynas gyda'r Duw. Ac a dweud y gwir, a dechrau stori, rydyn ni'n gweld y geiriau ti a fi, sgwrs rhwng Iesu a'r wraig, ond o adnod 19 ymlaen, rydyn ni'n dechrau gweld y geiriau chi yn lle ti. Chi a ni. Hynny yw, mae'r stori yn symud o fod yn stori am un wraig a'i pherthnasau hi, i fod yn stori am genedl gyfan, a'r pethau crefyddol sy'n llenwi ei bywydau, ond sy'n ei cadw nhw yn bell o'r Duw. Felly, mae'r wraig sy'n cynrychioli bawb sy'n ceisio am Dduw, yn sylweddoli bod hi wedi bod yn ceisio llenwi'r gwacter gyda'r pethau anghywir. Ac mae hi'n troi at Iesu, y dŵr bywiol. Mae'r dŵr bywiol yn ei llenwi hi ar y tu mewn. Ac felly does dim angen arni'r hysten ddŵr bellach. She doesn't need her water jar anymore. Mae'r bywyd yma Iesu wedi rhoi iddi yn gorlifo oddi wrthi. Ac mae hi'n gadael ei hysten ddŵr ar y llawr ac yn mynd i rannu newyddion da gyda phawb.
O'r diwedd, dwi wedi dod o hyd i rywun sy'n llenwi'r gwacter oedd ar y tŷ mewn i, ers blynyddoedd llawer, meddai hi. So beth amdano ni felly? Chi a fi, rydyn ni wedi cael ein creu mwyn byw mewn perthynas o gariad gyda Duw. Mae Duw wedi creu gwacter, twll ar y tŷ mewn i ni. Nad ydyn ni'n gallu ei llenwi gyda dim byd, ond cariad Duw ei hun. Ond ar ein pennau ein hunan, dydyn ni ddim yn cyrraedd at y perthynas hon. A dyn ni'n tueddu gwneud iawn gan ceisio llenwi'r twll gyda phethau eraill. Perthnasau, gwaith, arian, statws, dillad, Facebook ac yn y blaen. Dyma'r fath o ddŵr rydyn ni'n ei geisio mwyn llenwi'r gwacter yna. Ond mae Iesu yn dweud wrthym, byd syhed eto ar bawb sy'n yfed y dŵr yma, ond fydd byth dim syhed ar y rhai sy'n yfed y dŵr dwi'n ei roi. Yn wir, bydd y dŵr dwi'n ei roi yn troi yn ffynon o ddŵr y tu mewn iddyn nhw, fel ffrwd yn llifo i fywyd trygwyddo. Felly cwestiynau i'w hystyried yr wythnos hon, yn gyntaf, oes tueddiad gennych o'r lenwi eich bywyd? Ac os oes, gyda beth? Do you have a tendency to fill your life with stuff or activity? And if you do, with what? Yr ail beth? Beth ydyn ni'n gwneud fel eglwys sy'n ein gwrthdynnu oddi wrth y Duw? What do we do as a church which distracts us from that relationship with the living God? Oes arferion crefyddol gennym sydd ein gwrthdynnu oddi wrth y Duw? Yn drydydd wedyn, ydy hi erioed wedi cael y profiad o gael eich llenwi gyda dŵr bywiol? Have you ever had that experience of being filled with that living water that Jesus is talking about? Do you know what he means? Ac yn olaf, beth ydyn ni'n mynd i newid yn sgil clywed y dar yma o'r Efengil? Y cwestiwn pwysica. What are we going to change in our lives as a result of having heard this gospel passage today? Mae'n munud o dawelwch i feddwl am hynny, achos os dydy'r Efengil ddim yn newid ein bywydau ni, does dim pwynt dod ar y dydd Sul. Felly, jyst i ofyn i Dduw, beth sy'n mynd i newid yn ein bywydau ni yn sgil clywed y neges yma?